Hai guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersamaku Aziza. Oke guys, jadi di video kali ini aku mau bagi lagu untuk youtuber pemula ya, yang cocok untuk youtuber pemula tanpa copyright ya guys. Oke, tanpa panjang-panjang stay tune terus ya videonya. Tada! I believe I can fly. Got him! Got him! No, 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 no. What the fuck? Oke guys, jadi itu video 40 lagu buat youtuber pemula ya, tanpa copyright. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis. Oke guys, bye, thank you.